Beyana Serok Abdullah Ocalan ku lazim e hûn Şingal ve Êzîdiya veçin rastî texsîr nekin û heta nuha jî ew berdewam e ke ne ji wan re rastî heta dinêm Şingal ve nedigeriyan jî me Şingal jî nedî û em bi qewet kirin û em bi silah kirin û em deribandin û nuha bi hezarata keçên me yani di eskerî ne bi xêra Xwedê û vê qewetê û vê fikrê Serok Apo. Em jî gelekî kêfxweş in hûn ji wî derê hatine û em jî wê sozê didin ku em ê layiqî baweriyê wan bin, layiqî seknê wan in birûmet bin ku em her demê hazir bin ku tekoşîn bikin. Tu bi xêr hatî ma. Em gelek xweş bûn ma hûn dîtin. Hûn xelkê me ne. Hûn xelkê Şingalê ne. Em hemû ji bîr nakin çi bi serê me hat û hemû zanin çi bi serê Şingalê hat. 38 1014 Ev tarîx ji bîra me naçe. Ev roja reş bû li serê me. Me hemiya Êzîdî û em hemû zanin kî sebeb bû û kî revandin çûn dema DAIŞ hat qedefe el pêşmerge. Ev jî ji bîra me naçe. أهلا وسهلا فيكم القاعدين كله وجماعتنا شنقال كمان شفناكم والحمد لله يعني نحن بأمان والحمد لله بعد 10 سنين يعني رجعنا وإن شاء الله نرجع على أهاليتنا وعلى شنقال وهذا الشيء يعني صار بإيزدية وبنات الإيزدية كله صارت بيهم كله من وراء البيشمركة ما حوطوا الشنقال وما دافعوا عن بنات الإيزدية. ومن مسكونا داعش ورحنا لعندهم قال فتنا على الشنقال ما شفنا حدا، قال وين كان دافعوا عنكم؟ ما في حدا يدافع عنكم. یعنی wan terka me de em li destê Daeş de hêne. Xiyaneteka uzma serê me çêkir yani çendî zehmet e îro keçeka xwe bibînin yani be 10 sala heke tu bijê tê bijê ez nizanim zimanê xwe ez nizanim biaxivim. Ev çendî zehmet e barî de. Ev çendî dilê me dişewitî barî de. Yani nû min xwe hesiyan çima heke berî 100 salî weka berî Seîd Canan gotî berî 100 salî ke ev fikir hebe em nû nelxemayekî hêza me hebû. ببینی انشاءالله روزی یعنی حدود جی نیمه نامینه هر دنیا طرف نامینه ابوان نامینه قالك نما تشت همو باور بکی گوهرینه چه بیوه بدلان جی. اون سرکفتنش باره خوازین هم قال لك كيف خوش راستی.